Igoy, iniwan. Hamok. Layup. Nogod. Malawak. Wala. Tumira. Malakas. Mas pamunta kay Hamok. Inistal mo na. Miola sa gitna. Sa manangkan. Kaso naagawan. Nung maliit na pamunta kay Hamok. Inistal mo na ulit. Ay wala. Uy! Ulit. Hamok. Hamok, i-replay na ball. Gandang lupot. Ang si number 3. Saglit Manrique. Yan si number 11. Perol. Nalibre. Bumabang. Puntakan. Underrated number 6. Nilabas na bola. Fernandez to Manrique. Manrique looking for an open man. Pass to Miguel. Underrated number 6. Na wala. Manuel, siya na. 2. Buti na. Biola. Nagmamadali ang bilis. Sa kanya pa rin. Sa gitna. Nilapag. Sa kanyang kape. Number 6. Nakakuha ulit niya. Biola. Sa gilid. Manrique. Favorite. Hamok. 2. Rionda. To Hamok. Pinasa pa. 2 jersey number 24. Timpog. Tupog. Tuperol sa gina. Parang action star si Bernardo. Timpog. Wala. Na-rebound jersey number. Hamok. Sasagasa. Ibigay. Jersey number 10. Siya ulit. Pero punta na. Kanino punta? Hamok. Nakakuha. Timbre. 2. Hoy! Biola. Ispimog. Kanya pa rin. Kay Biola. Sabay lang pagwala. Rionda. Kanino nakakuha? Uy, pabalik na siya. Timpog. Uy! Muntik pa. Manrique. Favorite na game. Koy. Amanda. Wala. Rebound. Kasil again. Wala. Fernando. Ang bola. Bunga. Pulot. Rionda. Nakita. Fernando. Umigo. Piyay na ba? Sumagasa. Binigay. Jersey number 10. Perol. 2. Rionda. Pick. Check. Bumalik. Rionda pa rin. Check again. Pero kanya pa rin. Patalikod ang pasa. 2. Perol. Bumaba. Pero 2 seconds. Timbre. 2. Hamok. Timbre. Hindi. Binigay. Ganda naman. Hamok sa agile. Check. Pruel. Sasagasa. Nilabas ulit. Ayaw nila tumira. Ang lakas. Kay Pruel. Titira ulit. Basket. Jersey number 23 to Kasil. No good. Ginawa ng 4. Sabay na ba? Ramos. Walang alang ang tira. Kala ko shoot na. Ano ba naman sayang yung pasaw? Ayan o. Jersey number 2. Cruel. Check. 2. Jersey number 3. Manuel. 2. Kasil. Borlongan, lumeap, wala, rebound, makamagal, 2, Kasil. Oh, lumabas. Gasa. 2, putrog. Sa gilid, basket, 2, verba, hindi ang wala. De La Cruz wala rin, Borlongan, rebound, Kasil, step back, drive, foul, Borlongan, 2 Fernando, 2 Ramos, take 2 Ragasa, yan, 2 Buwan, bumalik, pero nakuhaan, Kasil, nagmamadali, Borlongan nadulas, pero kanya pa rin, Borlongan din, sa gitna. Pero 2 Pruel, 2 Berbakik, pero na-recover Pruel. Street, Manuel,
Manuel pa rin. Casil, Rivering, relief. Sa gilid, Ruel, sa gitna. Pero binali ulit, pass. Casil. Casil, buwangga, may pa. Miliguan. Sumagasa, pero nawala ang bola. Ito na si Fernando. Dire-diretso. Fernando, natapigan ulit. Ramos, drapas. Lungan, jersey number 7. Ramos, fix, shots. Ruel to Borlongan, behind the back pass to Casil na libre. So to Fernando, sa kanya pa rin, binit-bit ang bola. Sabay, habok, sa gitna. Koy to Timbre, bumaba. Timpo to Bayanin bola. may kakapi pa rin. Out of bounds. Same ball. Biola. Libre na, hindi nga lang pumasok. Koy, nawala ang bola. Saan ito ah? Alparo. Habok. Sanakay na ba rin? Iniwan yung dalawa. No pass to Juan Enrique. Biola pala. Nawala ang bola. Nakakuha. Biola. Habok. I-slashing in, pero nawala ang bola. To Banson malakas. Koy tumira, no good rebound, makapagal. Nasundutan, Perol. Fade away shot. Ruel sa gitna lang. Perol to Koy, tumira. Wala, rebound. To out of bounds. Perol, bumelo. Wala. To Banzon, to Timpo. Sa ilalim sa sagasa, wala ang bola. Nakuha. Koy, outlet, papunta kay Timbre. Reverse, wala. Ruel, pinasa kay Koy. Muntik lumabas kay Koy. Jump shot. Nago, rebound. Ibigay, Timpo. To Viola, may foul. 49-43. Uwi, ganda. Mawala na naman ang bola. Timpo, nakuha. Ibigay. Umikot. Kanina ibigay. Sa ilalim. Pero shot. Berba. Ruel for 3, no good. Borlongan pa rin. Siya na naman. Borlongan. Banson. Reverse, wala. Rebound, Berba to Ruel. Foul. Sipong tumira. Wala. Banson. To Borlongan, reverse. Perol. To Riona, kaboom! Biola, tumira, wala, uy! Perol! To Ruel, sakto? Bumaba, tumira, wala, rebound, Manrique. To Manrique, bumaba. Sayang rin magpa. Kasi naman na libre. Tumira. Dumasa. Ramos. Titira. Malakas. Rebound. Nakapagalan lang eh. Tumira. Pero nakadapat. Nawala. Fernando. To Ramos. Ramos. Ibigay. Takbo. Casil. Peke. Pakapagalan lang eh. Talo na. Sakto. Ragasa, spin move, reverse, no good, rebound. Manuel, titira, no good, talo na, nakuha. Sino to? Alparo. Ibigay, Mohan to De La Cruz, pumeke. De La Cruz, nilabas, pinilik. Mohan, nasundutan.
nakuhanan ni Manuel. Manuel sa ilalim, Fernando, nawala ang bola. Ragasa. Habok. Habok. Uy, nadulas, pero naibigay kay Muan Black. Ibigyan eh. Laki mo eh. Ragasa. Manuel, na ibaba niya na ang bola. Ibinigay kay Ramos. Ramos. Dilistate. Hindi na wag. Fernando. Sa kanya Kasil. Manuel. Bulak J. No good. Follow-up. Kasil. Dire-diretso na libre. Kaso hindi pumasok din. Manuel titira. Basket. Susubok. 4-3. No good. Rebel. Sa gitna. Trapas. Nakakuha ni Peron. Koy. Susubok. Wala. Rebound. Kasil. Uy, nandun yung kalaban si Proel. Re-reverse ka. So hindi. Manuel. 8 seconds to shoot. Lapas. Malakas. Wala. Timbre. 4-3. Shot. To Proel. To Perol. Bumomba. Koy. Foul. Nagagawa na naligaw kay Burluan. Bounce pass. Proel. To Perol. Bumaba. Tinira. Ibigay. Burluan. Bumaba. Foul. Nawala ang bola. To Manuel, ang ganda. Bumigay, wala na rebound. Burlungan, kaya mga pa Manuel, nirebound, kinaliwa pa, wala, rebound. Manuel, to Kasil. Uy, bukas. Rebound, Peron, foul. Burruel, tiris karte, nayangat.